Tenan belum. Tidak nanti sebentar pindahkan ke dalam. Masalah mumai. Awennya di bangka anu mana mengenai oleh apa we tahu mana terang mana. Mana mana orang anu anu. Tahu ya orang anu lah ada apa ada. Baik pada. Di mana? Di mana lagi ya gua? Gua lagi sih. Di mana di sini? Hai, Bapak tengok, iya tengok aku tahu. Berapa kembali? Nih calon nih. Bukan mau bagi ulang lagi dia. Air banyak saya kalau air banyak pakai tetap saya sikit mandi. Sorry mandi air banyak. Tidak ada itu. Terutama di mana? Terutama. Hei, agak kita kenal lah. Tapi juga sudah mana? Dia lah orang. Para juga. Para ini apa minta kita nih. Balik. Agak empat. Tiga. Ayo keluar. Mari foto. Foto kita foto di kem. Tunggu, saya belum selesai. Sabar. Sabar kenapa dulu? Hei, Mir. Hei, dia uji mami. Ada Juli aman sampai uji mana? Ayo jadi jangan. Wala ini baru mana? Mir deh. Ayo. Nek, bapak uji aman sampai. Ini sudah malam. Goyang dah buat. Ah, tu pun goyang dah goyang. Saya salah goyang. Ini. Goyang tu kenapa tadi? Ini sarung besar yang dari Indonesia. Oh, lala semua. Iya. Nah. Mari. Oke. Dalam keluar. Ayo foto dulu. Kamu baris kau supaya mau pacaran nih. Coba. Menghadap ke sini. Saya duduk Iya. Nanti kelihatan itu. Ali pak kamera nggak masuk lah itu tahu apa? Masih sebelah kah? Ambil. Taruh di sini boleh. Panjang Pak. Nah, sungguh. Panjang Pak. Akan muncul di bawah. Mobil Pak. Ini kaki di bawah. Nih.
diakon calon pastor nanti akan ditabiskan. Akan mobil Pak pokoknya. Ini hari ini dipimpin Dewan Paroki sendiri, Bapak Jona Bugau dan Pastor Paroki Justinus Rangya PR sama ini diakon Yasbunai calon pastor. Ayo hari pertama finish.